Inga Hanseniunga, Norgep avannaani Kautokeinomi ilinniarpunga Allaskuulami, tassa Saami Universitetianni. Maanna ilinniarpara Masters in Indigenous Journalism, tusagassiortut allat aamma taama maani ilinniarsinnaapput, aamma sanalunnermut tunngatillugu ilinniartoqarsinnaavoq. Tassa periarfissarpassuaqarpoq, quppiinnassavarsi imaluunniit klikkiinnassavarsi w.saamas.no. Ajunngissaasi, takuliuk.